Sắm lát xài all in ha. Lai video no kuv los qhia txog thej nik thib peb yuav all in kom muaj kam lais thiab ua kaj thiab peb yuav sab nab nws ntau dua na. Yog koj muaj nkaus 100 liam ces koj xam maj all in tau yog 10 zaug na, ces ib zaug no koj pais 10 liam 10 liam no. Ho yog koj pais ib zaug 1 liam los yeej tau nkaus na, ces xam maj all in tau 100 zaug os. Ok, mab thib no kod khải na. Kuv yuav pais teg 10, teg 10 xwb. Yog hais tias 10 liam no win no ces yuav muab nws qhov kam lais thiab qhov toob thwm ntawd coj los all in pais thiab na. Ces yog koj win peb mab tib đuổi all in pais tag nrho ces koj yuav muaj kam lais ntau lawm. Tiam sis yog hais tias xiam no ces tsuas xiam 10 liam ntawd xwb, tseem tshuav 90 liam no tseem nyob no ces tsis laib khu nyiaj li na. Xam lab all in ces yuav pais li no na. Ok, los peb lub pais seb nws puas win na. Order no kod khải na. Ok, win pais na. Tau 19.5, ces mab thib ob no pais yog 19.5 thiab na. All in no ces peb tau tsom xoom tab laj thib kom nws zoo nkauj me ntsis na. Xoom tab laj thib uas nws zoo nkauj no ces koj yuav win ntau dua. Xiam tsawg no ces koj yuav muaj kam lais os. Yog xoom tab laj thib uas nws tsis zoo nkauj no ces koj yuav xiam ntau win tsawg no ces nej no na yog all in no ces sawv daws yeej nkag siab yom. Yog xiam ces xiam kiag lawm, laib ces laib kiag ces nws yuav muaj kam lais qhov no na. Ok, rov qab kod khải xwb na. Txawm tias nws ntsuab pais los kav liam kod khải xwb. Yog hais tias win peb mab tib lawm, mab thib plaub ces txhob pais tag na, pais li ib nrab xwb. Txawm tias mab thib plaub ntawd win los kav liam, xiam los kav liam, kom koj tseem muaj kam lais thiab na. Ok, order no kod khải tau los 19.5 na. Ok, lub pais win thaib os. Mab no xiab kawg na. Win pais 38.02, 38.02 na. Mab no yog mab thib peb lawm, mab thib peb na. Ok, yog hais tias nws liab los no lawm ces kod khải xwb na. Xoom no mas muab saib mas nws kuj tseem xab lab thiab, tiam sis khov khaj tias nws kuj tsis tshua nkauj pes tsawg thiab na. Ok, order tam khải lawm na. Tam khải lawm. Ok, zoo na yom, qhov nws rov qab mus ntsuab vib xub thaib. Rau qhov tias yog nws ntsuab vib xub thaib no mas muaj ua kaj thiab nws rov qab liab los xab lab mab thib peb thiab na, qhov no ntsuab na. Ces liab ces ntsuab rov qab liab ces kuj thwm tau tias zoo na, yog nws rov qab mus ntsuab vib xub thaib no los. Ok, lub pais na, mab no mab thib peb los. Ces yog mab thib peb no win ces mab thib plaub yuav tsis pais tag lawm na. Rau qhov tias tsis maj cai hais tias yuav all in no win tsib mab tib los plaub mab tib rau mab tib, qhov no tsis maj cai na. Ok, peb mab tib lawm, muaj kam lais na yom, tau 60 liam no, muaj 100 xwb os. Ces tam sim no twb kam lais 60 liam na, peb mab xwb os, 60 liam na. Ok, ces mab no yog mab thib plaub lawm, mab thib plaub lawm. Ok, ces kuv yuav tsis all in na, kuv yuav muab 10 liam pais xwb, yog tias 10 liam no win ces so xwb, yog tias xiam mas rov qab pais ib mab ntxiv xwb na. Ok, rov qab kod khải dua xwb na. Ntsuab siab lawm kav liam, tam khải lawm na. Ok, vim yog tseem yog xoom xab lab na, xoom xab lab li qub ces rov qab pais li qub xwb na. Yog mab no xiam ces mam li pais ib mab ntxiv, yog mab no win ces ok, muaj kam lais na. Tom me na, xam lab uas thej nik all in ntawm no mas yeej all in li peb sawv daws pais xwb, tiam sis muab toob thwm thiab kam lais pais mab uas win ntawd xwb, yog mab xiam lawm ces nej no li cas yeej xiam, tab sis tsuas xiam 10 liam xwb na. Ces piv txwv pais mab no yog pais 10, tab sis yog tias win ces nws yuav muaj kam lais ntau na. Order no xiam na. Order no xiam ces mab tau pais no rov qab pais 10 xwb, yuav tsis khu nyiaj li os, pais 10 xwb tsis khu nyiaj na. Ok, ok, yog hais tias mab no nws rov qab mus ntsuab tau vib xub thaib lawm na, ces order no nws kuj muaj ua kaj yuav liab tau ob mab ntsuab tau ob mab rau qhov no thiab. Ces order liab los tob ces rov qab kod khải mab ntxiv na, kod khải mab ntxiv tso. Txawm hais tias kod khải no nws tseem yog kam lais xwb, nws tseem tsis yog thwm li na, tseem muaj kam lais yog 44 liam na, order no kod khải dua thiab. Tseem muaj kam lais yog 44 liam na, ces kuj tseem tsis tau tib lub li os, vim hais tias ngoob yog 100 xwb, nej no niam li cas los yeej tseem muaj kam lais na. Ok, saib mab no nws puas xam maj yuav pib tau liab qhov no na, yog mab no liab ces thwm tau tias kuj muaj kam lais na. Pas tas xiam ib mab na, mab no saib puas win os. Ok, order no xiab kawg nkaus na, tsis paub tias nws puas liab tau vib xub thaib os. Tab sis yog nws theej khuj tau order no liab tau na, ua theej khuj lawm. Ok, ua theej khuj tau yom, ces mab no mab xub thaib, 19.5, 19.5. Kod xwb pais na, yog hais tias nws ntsuab lawm vim tias qhov no nws ua theej khuj qhov no na. Thaum nws sab lab li no ces kav liam na, ກົດຊື້ໄປ. Txawm hais tias nws yuav rov qab los liab los kav liam, nws yog maiv thib plaub lawm yeej ກົດຊື້. Ho txawm hais tias maiv no uas nws yuav ntsuab qhov no los yeej kav liam, yuav ກົດຊື້ຕໍ່ໄປ thiab. Vim hais tias nws ntsuab ob maiv, ces liab ob maiv ces rov qab ntsuab ob maiv dua ces thiaj li ກົດຊື້ໄປ na. Ok, ລຸ້ນໄປ na, order no ກົດຊື້ lawm. Txawm hais tias maiv no xiam na yom, maiv pas tas no vim maiv no xiam los nws tseem yog ກຳໄລ thiab na, tseem tshuav yog ກຳໄລ 44 liam thiab ces yeej tseem tsis tau tig lub li na. Ces ສຳລັບ technique all in ntawm no mas yog koj nkag siab lawm thiab koj tsom tau ສູນຕະຫຼາດ nws zoo nkauj pais no yom yeej muaj ກຳໄລ na. Tiam sis yuav tsum saib ສູນຕະຫຼາດ thiab kom muaj ອັດຕາຊະນະ ntau dua thiaj li muaj ກຳໄລ na. Qhov no qhov tseem ceeb os. Ok, muaj ກຳໄລ yom. Tau 82 na, 100 xwb tau 82 lawm, pais li tsib rau maiv no xwb tau 82 lawm ces qhov no ib qho thiab tias yog koj tsom tau ສູນຕະຫຼາດ nws zoo nkauj pais no ces koj yuav muaj ກຳໄລ na. Ces ສຳລັບ technique all in no ces pais no xwb nws tsis nyuaj na. Muab qhov ກຳໄລ thiab qhov ຕົ້ນທຶນ pais, ກຳໄລ vim ces rov qab muab ກຳໄລ thiab ຕົ້ນທຶນ pais dua, vim rov qab muab ກຳໄລ thiab ຕົ້ນທຶນ pais dua xwb na ces pais li no xwb ces yeej muaj ກຳໄລ lawm. Ces yog hais tias peb yuav trade no ces peb tau tsom ສູນຕະຫຼາດ thiab kom nws zoo nkauj ces kom nws vim ntau dua mas xiam no ces peb yuav muaj ກຳໄລ na. Ok, ces ສຳລັບ technique no ces kuv los ອະທິບາຍ thiab los qhia trade no xwb na. Ces yog tias koj nyiam thiab los kuj ສາມາດ coj mus siv yom, tab sis uas siv no ces xav kom coj mus trade rau ສູນຕະຫຼາດ thiab uas nws zoo nkauj me ntsis thiab koj nkag siab xwb na.